hóbor ekkán tufu, hoda Rakhine Prenir secretary July 13 tarikor mazé hoiyé dé hóboror postor mazé leikké, Rakhine Prenir Sime Óiccóre Kounsir Uggwá Doktor Aung Kyaw Min a Apiye Saira Ciceni Komiti IPRC ma tawin cítu miya laro tuesung 19 July setu. Ekka hom mazé July 13 tarikor din aró Rakhine Prenir Sime Óiccóre Kounsir military hókumotor uggwá Rakhine Prenir Doktor Aung Kyaw Min ibare internationalor ziba mani Apiye Saira Ceceni Red Cross asé ba IPRC asé híba komiti híbar zimmadar ókkol aiyóre dol óiye enkor. Aró hoódde Rakhine Prenir Sime Óiccóre Kounsir uggwá Doktor Aung Kyaw Min loiyóre Prenir Sime Óiccóre Kounsir akkuwa ókkol loiyóre yó International Red Cross Committee ziba IPRC, International Red Cross Committee torfot Rakhine Prenir, Rakhine Stateor ekkaf ofisor zimmadar MS Wendy Fleury hoóde híba loi, Mongdo ofisor zimmadar Mister Karel Hein Modar hoóde híba loiyóre aijja binna 10 baze de tukunot Prenir Sime Óiccóre Kounsir uggwátar zin ei kemp ma asé, híyanor mazé aiyóre dol óiye gai hénkor. Dol óiye de ottót internationalor Red Cross Committee torfótti Rakhine Prenir bútore modot wagaira ókkol di zai faribó de in sóli tuwajjo dibolla. Rakhine Prenir bútore aróbbar provide ókkol modot ókkol di zaibó de inolla modotor wagaira ham ókkol gorí zaibó de hálot ókkolore, in beca beci hín ókkolore óiti. In laraitti basibolla buli ar dase save gorí táki goi de, daiyare táki goi de héndilla tará asé hítarare modot wagaira dibo de hálotor mazé. Aró nizor nizor wotoni zahar mazé laraitti basibolla buli giyé goi de hítara aróbbar modot wagaira di zaibo de inor hálotor mazé. Prenir Sime Óiccóre Kounsir torfóttu zar zar department tana ókkolotti IPRC loi mili larair partor mazé din har daiye goi de manúic asé de hítaralla buli górbari nuksan ói giyé de ítaralla górbari ókkol bañdíbolla buli, toi hálot ókkolore nizor wotonor mazé larai ókkol ór zoriya daiye goi de manúic hínor, toi hás karbar bebecadari amodoni inkamor sistemor laifore kengori toiyari gorí fari dibo inolla buli modot wagaira ókkol gorí zaibo de hé motafe IPRC International Red Crescent Committee-r niyom motafe Bormar Ceceni atteng Red Cross team ziba asé híbar loi mili cámil ói. Toi cemare elaci gar sehet, elaci mosola ókkolor ham ókkolore yó, toi kura fogairar ham ókkolore yó dase distribution gorí faribó de modot wagaira ókkole hínor babote ham ókkol. Ar faní óiti eriya dase wash program saf suturar babote óiti inor loiyare ham wagaira zin asé in óiti ar shelter wagairar babote zin ham ókkol gora fore in ókkolore gorí zaibolla buli. Covid-19 roga ziba asé ibar dase tahakuye gorí faribó de héndilla elaci mosolar ham ókkolore goríbolla buli daktor hána ókkolore modot wagaira ókkol dibo. Laraitti dai basi táka foijjé de héndilla refugee camp ot táke de hítarare yó Covid-19 kabu gorí fare de inor zoruriti jinis ókkolor dase modot dibo. Oxygen lage de hítarare oxygen bori dibo de héndilla hálot ókkolore yó dola óiye de ottór mazé dase mocora goijjé de yíanore zani loiye reporter ókkole hóborot héndilla leikké. Toi iba mani dola óiye de mojlis ibar mazé Prenir Sime Óiccóre Kounsir uggwá Doktor Aung Kyaw Min, Prenir Sime Óiccóre Kounsir appuwa Bumoji Chotura, Prenir Sime Óiccóre Kounsir appuwa U Sain Thaw Win, International Red Crescent Committee-r IPRC torfóttu Rakhine State aikkafor ofisor zimmadar MS Wendy Fleury, Mondu ofisor zimmadar Mister Kalisin Modrat, aró híbar fúañti zimma óiye de hítara hálote dola óiye de mojlisor mazé híyanore zani faijje héen hoiyaré dase Hintu enge hóboror mazé leikké yá. Tara post iba óiye de Japanor uggwá dase Wengri Show. Hoódde hóbor iti baiye Mema Pitu Ruyatue dola 5 tamma ciyaite Japan engen thellu. Bormar decóitta ókkololla buli dolar 5 kuthi 8 lak Japane aróbbar modot diye, 5 kuthi 8 lak. Yián óiye de Tokyotti Julair aijja 14 tarik 2021 mazé. To hoiyé de elanore news e ziba Voice of Myanmar asé híbatti hóborot lamaiye. Hoódde Bormar mazé hána wagaira loiyare estemal goríbo de héndilla jinis ókkololla zoruri óiye de hítaralla buli. Toi humanitarian support or emergency food dolar 5 kuthi 8 lak tiañre Japane aróbbar di diye de híyanore Japan nangensare wenji ziba niki Tuci Mesu Motegi asé híbaye Julair 13 tarikor din loti zahir goriyare hoi félaiye. E support dibo de in ókkol óiye de Bormar zin food dahor hé dhahottí Thailenor bordaror dhake táikke dé din nizor wotoni zaga ókkol félaiyaré rifuzi boni táikke hítararé provide goríbolla, modot dibolla buliyaré héndilla zahir gorí. World Food Program zibá, World Food Program WFP asé, Kobá Sanori asé din híbaroi. Aró ကုလသမဂ္ဂ UNICEF ကလေးများရန်ပုံငွေအဖွဲ့, zibá ကုလသမဂ္ဂ ကလေးများရန်ပုံငွေအဖွဲ့ UNICEF asé híbaroi, híbar héndilla ကုလသမဂ္ဂ r teamor level 2 tin asé, ကုလသမဂ္ဂ loiyaré team ókkol ítarar dara modot ókkol gorái dibo hénkor. Japanor mazé Bormar last e Japane de asé Bormar mazé donate goijjé dé. Toi donation hín óiye dé Rengumor mazé asé dé zin manúic 6 lak hítaralla de asé hána háibar kúra ókkololla buli provide goijjé dé híyan héndillar mazé dollar 4 kuthi foijjonto World Food Program loiyaré diya baiyé dé, donate gora baiyé dé, héndilla provide gora baiyé dé asé hénkor. Aró Bormar mazé February macór bútore decór halotor zoriya toi zin muckilat ókkol ókkol bodoliyaré óriye dé hínor tí, hínor mazé de asé muckilator mazé last provide hísafe humanitarian support center hé dhahottí insanor hókkor modot diya foré dé híyanor hé part ottí Japane de asé dollar 20 kuthi foijjonto, teng 20 billion foijjonto luden goijjé óiye yá hénkor. Japanor government e Bormar decóitta ókkolore modot wagaira goríbolla buli aró gorí zaibo dé híyan Japanor နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး Motegi iye de asé, သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲ mazé hoiyé, toi tará de asé ကုလသမဂ္ဂ r ejelasottí faisala nama goijjé dé ham hínoré de asé toratori gorí zaile Japane endilla goijjé dé híyan aró gorí zaibo dé híyanoré hoiyé. Ekkán Americanor Washington ottí နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန torfottí hóbor ziyán. Aijja 14 tarík July 2021 news e Voice of Myanmar ottí de asé elan goijjé. Hoódde မြန်မာရဲ့ အာဆီယံ ဘုံသဘောတူညီချက်တွေ အမြန်ဆုံး အကောင်အထည်ဖော်ပေးဖို့ အမေရိကန်တိုက် Bormar mosolare ASEANor Brazilor mazé fañssán aiccé zin faiyé ínoré joldittí joldi bair gorí di zaibolla buli Americane tuaijjó di. Aró hoódde Bormar mazé óiriye dé zin zazulumi mosola ókkol asé ínoré fura felibolla, democracy re joldittí joldi toiyari goríbolla sóli zaibo dé yíanoré ASEANor teamoré American နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး zibá Blinken asé íbaye July 14 tarikor din mocora diyaré de asé hoi diyé. Aró hoódde ehónor thaimor mazé óiriye dé Bormar halot ókkolore beca beci ocánti zahir goijjé dé yían óiti ASEANor နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး ókkol loiyaré de asé goijjé dé online or uottí mocorar mazé hoiyé. E mocora híbar mazé Joe Biden e January macór bútore president óiba de last agottí ASEAN loiyaré Americanor mazottí foila cúturo discuss goijjé dé híbar mazé hoi diyé. Bormar mazé naingerer system bodolibo dé endilla halot ókkol, toi naingerer halot ókkol bodoli giyói dé héndilla óiba de ASEANor team e Bormar mosolare preparation goríbolla kucíc goijjé dé héçe nomaindagiri hísafe bol goríbolla, nomaindagiri diyaré joldi duwa boldi goríbolla asoliyot de asé leadering gora foribo dé héndilla óiye hénkor. Bormar halotor babote zaizulungkur military zin gorér hínoré bondó goríbolla, toi naingerer mosola ókkolore boitók boiyaré mocora goríbolla, Bormar partor ASEANor nomaindagiri zoruri zaráre gorá foré taráre de asé appointment dibolla, sabut gorí dibolla, fúañti Aprilor bútore ASEANor Brazilor mazé fañssán torika aiccé zin faiyé hín faileyó Bormar hé dhake kessú tuwa zodi gorí bair gorí zadde nái dé yíanor mazé beci fissá óiriye, yíanor mazé bol gorá hom óiye hítarar ham. Añára fañssán aiccé torika di gorí zaibolla de asé ASEANore hoiyé dé yían hono gorér dé yíanor bol gorér dé dahá no zar, tuwa zodi dé dahá no zar. ASEAN member kessú dec ókkole héndilla yó yar age discuss goijjé dé, toskar goijjé dé asé. E Brazilor mazé zin faiyé hínot aró zoruri nomaindagiri batalai dibo dé, kengori dibo dé, ínor mosola ókkolore joldittí joldi gorí di aibolla ASEANor teamore Blinken e mocora diyé dé yían American နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန r hoibar zimma asé dé, Ned Price hoóde híbaye hoiyé. Yar bade dóijje dé zin manúic ókkol asé beggúnore joldi eri dibolla, Bormar democracy re firai tuwa zodi gorí ani dibolla Blinken e mocora di tuwa zodi hoi daháiye yíanore de asé Voice of Myanmar, VOM. Myanmar edde mani American e discuss mocora diyé dé yíanore hoiyé. Yar forottí de arekkán ကရင်နီတပ်မတော် တပ်ရင်း 3 နဲ့ စစ်ကောင်စီတပ်အကြား တိုက်ပွဲ ဆက်တိုက်ဖြစ်ပွား။ ကရင်နီတပ်မတော် တပ်ရင်း 3 lombor loi military team loi tarár mazottí maramari ókkol lagatar mazé lorai ókkol ót táke hénkor. Lwaingko Township, Lwaingko Kaya Preni, Lwaingko Township or ကရင်နီတပ်မတော် တပ်ရင်း 3 lombor ba asé híbar patrol team or area movement gorí de hítara Nemrir bútore စကစ Sai Kongsi Thek, Military Kongsi Themma, 800 lomboror Billion Tenyen Kalaya 530 lombor. Híba loi Prituro Pupomri decóitta loi mili zuli larair movement ókkol ói aiyé de, hínolla buli zabinna 8 baze, baze 8 baze loti házinna 7 baze foijjonto maramari ókkol lagatar ówa roiyé héngor. Toi yián óiye de goto hailla 13 tarikor hóbor. Aró hoóde 13 tarikor din aijja KNU Luaingko Township or KNPA, KNPA Luaingko Township or Fudda Thoda Hene, ziba Thoda Hedde baze Tilum buli hoiyaré fara asé, inor mazotti 8 bazer de hétukkunot adá gonta foijjonto Kalaya Chelian Theye 530 lombor asé de híba loi, KA Yingor 3 lombor asé de híba loi aré ebbar maramari ói dini dhakor hédha hotti de asé, nuksani ókkol óiye né hondilla lagatar. Tara de asé tujurbar kiyalot zengor maze asé héngor. Zurotot 1ta 40 minot ódde hétukkunor maze Wengkeng hóde fara híyanor fosín dhakor murar hañsat, Kuanna hóde fara híyanor doin dhakot 200 foijjonto asé de héndilla militaryr force ókkol loiyaré. Toi ziba aró Themma 800 lomboror military KIA Terongot 3 lombor asé de híbar mazotti 10 minot foijjonto maramari óiye de híyanor maze military kounsir hédha hotti homot duizon mori giyé goi de híyanore de asé gorí, sizek gorí aré, talac gorí aré, zani faijje héngor. Házinna 4 bazi 40 minot ódde hétukkunor maze Thoda He farar uddá hotti Titahola asé, Tenchai Titahola asé de, Titaholar dhake 6 lombor, military 800 lombor Terong modde KIA 3 lombor Terongor maze 38 minot foijjonto maramari óiye de héçe military kounsir hédha hotti homot fañszon mori giyé goi de híyanore yó zani faijje héngor. Házinna 5 baze de 30 minotot, aró 5 baze, Nenggue fara hóde híyanor maze, fara híyanottú kura ókkolore, Chelian Terong 530 lomboror de asé Kalarar tara decóitta ókkol loiyaré mili zuli, hín baindi de hítarar loi maramari goríyaré baade, toi aró kura wagaira ókkol farattú dóri mari loizar goi de híyanore yó, kura ókkolore mari mari aré de asé dóri dóri faille de jinis ókkolore loizar goi de farattú híyanore zani faijje héngor. Házinna 6 baze 11 minot loti cúru gorí, házinna 7 baze fan foijjonto Thoda He murar hédha hotti yó military 800 lombor asé Terong híba loi KIA r 3 lomboror mazotti yó maramari aró óiye de dila baze dini dhak hotti hondilla nuksani wagaira óiye híyanore aró kiyalat gorí sar héngor. KNU Temodok KA 3 lombor Terongor tara solafira gorí de eriyar bútore military kounsir goli aiyaré movement gorer gai de, tara yó lorasora gorer gai de, yíanolla buli dini dhakor hédha hotti mukabela óiyaré de asé maramari ókkol lagatar óiye de halot yíanore KA, KIA Yingor 3 lombor ziba 3 lomboror háñçar lainor de asé torika loiyaré KNLC asé híbaye háñçar lainor team hítara de asé, mani middle partor team hítarar KIA r Terong 3 lomboror KNLC be ekte gorí hoiye mosola. Toi ede Kempa Times, Kempa Times hóbor.